Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyor mazé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor wakiyator babote saiyum. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam endilla uggwá nobi accíl de, zibáre Allah subhánahu wa taalaye 950 bosór foijjonto háyat bokcíc goijjé. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame híbar ummotoré 900 bosór foijjonto dawot dil. Tuáñttú zodi Rohingya zubanot mazé nobi ókkolor hístorir babote, nobi ókkolor asól zindigir babote zanibólla, cíkibólla arzu asé de óile, mehérbani gorí añár cenel gán sabskraib gorí rakó. Hár uggwá musolman báinne. Toi cúru gorí Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor asól zindigir babote. Nuh aláihissalatu wassalam uggwá ettóra nobi ónor foreyó híbar nizor fuaye híbar uore iman no ané. Iman no anónor foreyó Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame nizor fuaré engori burot uríbolla mataiyé de, kintu nizor fuaye burot mazé no uré. Aró hoódde, Allar azab ailé mui muár uore urim boi. Héen hoi baade juab diyé. Aró Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, ó mor adoror fua, Allah subhánahu wa taalar azab no aibar age burot mazé ukáis na, kafir ókkolor sáti no dis. Aró fuaye hoódde, azab aibar age mui muár uore urim boi diri. Aró Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, e azab ibáttu honó ekkán cis basi no faribó, mogor uo cis basi faribó, ze cisoré Allah subhánahu wa taalaye rehém goríbo. Baf adde fuaye hotá hoódde cómot mazé Allah subhánahu wa taalar hókum loi uggwá laár ai baade fuaré hálak gorí félaiye. Zettót mazé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor montú nizor fuaré hálak gorí félaiye, Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor sokóttu faní aigiyé goi. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame Allah subhánahu wa taalaré hoódde, "E Allah, tuñí óni mor loi wada goijjó de, tuñí mor guccíre basaibá hoiyó de no ni? Tuñí de wadaré honódin hílaf no goró, toó foijjonto mor fuaré hálak gorí félaiyó." Toi baade Allah subhánahu wa taalaye hoódde, "E Nuh, híba tuáñr fua óileyó, mogor híba kafir ókkolor bútottu." Aró Allah subhánahu wa taalaye hoódde, "E Nuh, tuñí ói cisor babote sual no goijjó, ziínor babote tuáñttu ílim nái." Zettót héen hoiyé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame foóran buzí giyé goi de ki, Allah subhánahu wa taalaye ki hoitó saádde hían. Aró Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame hoódde, "E Allah, tuñí mor uore rehém no goillé, moré maf no goillé, mui yó de hálak ói zaiyum falla." Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor buttí anot mazé zedún insán adde januar uittíl, hín biyággilín 6 mac foijjonto fanír uore báci báci táikkil. 6 mac baade Allah subhánahu wa taalar hókum loi tufán tíai giyói. Tarfore Allah subhánahu wa taalaye zominoré hókum diyé de ki, yá zominottú faní biyággilín súa gorai féla. Allaye hókum goijjé mottor zomine faní biyággilín súa gorai félaiyé. Toi baade Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor buttí ián mura uggwát mazé zai tíai goi. Toi baade Allah subhánahu wa taalaye wahí foóñsai baade hoódde, yá burottú beggún lami aizó goi. Yá tuáñrar uore borkot nazil óibo, ar tuáñrar nosolor uore yó borkot nazil óibo. Toi baade sirif Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamottú nosol cúru óiye. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamor nosol baade ar honó koum baki no accíl. Ar fottí uggwá januar ókkolor nosol ó e januar híinottú be cúru óiye de. Nuh aláihissalatu wassalamottú tinnúa fua basi accíl. Hítarar nam Sam, Ham, Jafit. Hítarar nosolottú duniyar insán ókkol foida ówa cúru óiye. Samor fuain Saborainga accíl, zeén ehónor thaimor mazé Saudi Arob, Dubai, Folostin, Israil, híndilla híndilla decór manúic Samor fuainnór bútottu. Hamor fuain hala rongor accíl. Afrika, India, Sudan, Ijip. Dec hínor manúic Hamor fuainnór bútottu. Jafitor fuain beggín duf duf accíl. Ehónor thaimor mazé Caina, Japan, Korea, aró Yurop decór manúic ókkol eriya. Yurop decór manúic ókkol Jafitor fuainnór bútottu. Nuh aláihissalatu wassalamor sair lombóror fua, zibáye iman no anónor fore borbad ói giyói, hítar nam óilde Kinan. Híbattú honó nosol nái. Kuran Córifot mazé Allah subhánahu wa taalaye formaiyé de, More Nuye yad goijjé. Ar soó tuáñra mui duare hondilla gorí kobul goróm de. Ar nekkar bonda ókkolore hondilla bodda musibotottú basai loiyí. Ar híbar nosolore basai raikkóm. Tuán hótom ói baade Hózorot Nuh alaihissalatu wassalam duniyat mazé 350 bosór foijjonto zinda accíl. Tarfore Hózorot Nuh alaihissalatu wassalam duniyattú wofat ói giyói. Mogor Hózorot Nuh alaihissalatu wassalamor but híyan aijjó foijjonto duniyat mazé baki asé. Saintis ókkole Turkit mazé tuaiyé de hére Hózorot Nuh alaihissalatu wassalamor but híyan faiyé. Kuran Córifot mazé Allah subhanahu wa taalaye formaiyé de, becók wakiya yíanoré nicáni banai raikkí. Maincé istóri ókkolóre biccác nogoillé yó, mogor nicáni ókkolóre biccác nogorí nofaré. Toi báiyain, Hózorot Nuh alaihissalatu wassalamor but híyan ek hoda dhoóñr ekkán sabut guñra wakiyar. Toi báiyain, yián óilde Hózorot Nuh alaihissalatu wassalamor wakiya. Tuñí sármettú hon nobir wakiya fúniba, yían komenot mazé zanai faribá. Ar añár cenel gán sabskraib nógoró de tákile sabskraib gorí rakíba, táke sármettú aññí bídiyo ókkol tulíle tuáñr hañsé foóñse fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.